Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár dustó ahbab ókkol, maistor ókkol, ulamaye keram ókkol, dhaktor ókkol, zedún asó beggúnoré añár fokkóttu salam ar dua. Dhoóñr táibo, cóñço tákibo. Aññí aziya ekkán especial video banaidde añárár Rohingya koumor muúntu kissú hotá hoibólla. Hás gorí onorá añáre zodi ke e opportunity gán zodi ke doódde óile, incálla aññí onorár muúntu kissú hotábattára hoiyúm. Tar illa hotá hoiyúm de, ze hotá néki ze honó báiyainde, ze honó bóinainde, ze honó activist e, ze honó dhaktore, ze honó maistore nohoibóu, illa hotá incálla aññí onorár muúntu hoiyúm. Hás gorí ziín néki añárár maa bóinain ókkol nijjatonór, zulúmor cíkar ór, illa din din, din din mani zulúm askar hár, illa báiyaindólla bóli, illa bóinaindólla bóli, aññí content create goijjúm. Hás gorí añáre bicí bák báiyainde sinó de éçe bútor. Incálla, onorá zodi ke support gorí zoódde óile, aññí onorár muúntu kissú hotábattára hoiyúm, ar kimoti kimoti ziníc ókkol onorá nofoóde éilla tuaite aiyére ziníc ókkol onorár muúntu aníyum. Hás gorí aññí onorár muúntu ekkán hotá hoibólla bóliyeré búli giyélam mui. Ze hotá néki añáttu uggúa YouTube channel asé. YouTube channel íbar nam accíl de Rohingya Future Life. Ortát añárár moómot zindikilla hoiyóre, guragara fuaindé kessú hásil goríbou hoiyóre, moómot zindikilla báfiyóre uggúa YouTube channel ore aññí create goijjí. Hás gorí íbar mazé aññí incálla lagator mazé onorálla hás gorí kimoti kimoti ziníc ókkol, ze tónor mazé, ze ottór mazé onoráttu ze zinícor dorhar ó, e ziníc iínoré. Tóile hás gorí video gán lambá óileyó ekká gorí kíyal gorí saá foribóu. Aññí ehón lagator mazé YouTube or mazé, Facebook page or mazé 10 din hás goijjí dé, incálla onorá support goijjó dé, 1100 añáttu subscriber óiye YouTube or mazé. Page or mazé yó onorár muúntu aziya 7 din, 8 din óiye dé, page cúa kúilli dé. Hás gorí onorá support goijjó bóli ei page ibá, ibár mazé honó kessú upload nódi. Onorá support gorónor duara follower oneggán óigiyoi. Te acá gorí de bicí bák student ókkol ar añárar fúañijja maistor ókkol, ziín néki education person asé, itará yó support gorédde dahá zar. Bicí bák báiyain añár fúañijja aijjár bútottu. Hás gorí onorá fottí ekzonoré video gán saiyó ar kimoti cómore añár ei video gán saiyóre haçaiyó de yíanolla bóli cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullah.